he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Pulelulu eni, ʻaho 10 ʻo e māhina ko Sune, pea ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni. Toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, vahe hono 11, te u kamata lau mei he veesi hono 28 ki hono 30 ko ia ʻo e veesi. Pehē hono fakalea: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻa ʻeku kavenga. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Haʻu kia Sīsū, he ko ia ʻa e tali ki he meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Haʻu kia Sīsū, he ko ia ʻa e tali ki he meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Ko e fakamatala mālie ʻoku hiki ʻe Mātiu heni, Kosipeli ʻa Mātiu, ʻoku ne hanga ʻo lēkooti ʻa e fakamatala ko eni mei he veesi 28, 29 ʻo aʻu ki he veesi hono 30. Ko e tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne fai ʻa e fakaafe ko eni. Pea ko ʻene fakaafe ki ha tokotaha pē. Pea ʻoku lave ʻa e fakaafe ko eni, hono ngāueʻaki ʻe Sīsū, ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu vahe 11 veesi hono 28 ʻe pehē: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki atu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie. Kapau te ke hanga ʻo underline ʻa e foʻi lea ko ia ko e feinga pea mo e mafasia, mo e foʻi lea ko ia ko e fiemālie. ʻA e fakaafe ʻa Sīsū ki he tokotaha kotoa pē. Haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga, fai feinga pea mo mafasia. Ko e foʻi lea faka-Kalisi ko ia ʻoku ʻuhinga ki he fai feinga, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakakaukau ʻoku haʻu pea mei he ngoueʻanga faama, pe ko ʻenau ngoueʻanga, taimi ko ē ʻoku nau palau ai ko ia ʻe ha konga kelekele pea toe ʻenau ngoue. Ka ʻoku ʻuhinga ki he ʻēlia ko eni. Ko haʻate ngāue ʻosikiavelenga ʻi ha faʻahinga meʻa kae ʻosi ange ʻikai ha ola ia. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia ʻo e meʻa ko e angahala. ʻA ia ko e toho palau, ko e ngāue lahi ʻi ha faʻahinga konga kelekele, pea nau tō ngoue, pea nau huo, pea nau fai hono tauhi. Ka ko hono ola naʻe ʻikai ke fakafiemālie, naʻe kai ia he ʻinisēkite, pe ʻe tō mai ha matangi ʻo ne fakaʻauha kotoa e ngoue. Ka kuo mole foki ʻa e ivi pea mo e mālohi, mole mo e taimi ʻi hono ngāueʻi ko ē e foʻi konga kelekele, hono palau, tō, fuʻifuʻi, huo. Kae ʻosi ange ʻoku ʻikai ke ha ola lelei ia ai. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi lea ko e fai feinga. Ko e fai feinga, ko e hoholi pea mo e vivili. ʻOsiʻosingamālie hoto ivi ha faʻahinga meʻa, ka ʻoku ʻikai ke ha ola ia. Ko e fakatātā moʻoni ia e meʻa ko e angahala. Ko e toho palau ʻi he angahala, ko e fai e meʻa tatau, vivili, hoholi, pea fai feinga ke maʻu ha ola lelei, ka ʻoku ʻikai ke ha ola ia ai. Ko e foʻi lea ia ʻoku ʻuhinga ko ia ko e fai feinga. Haʻu kimoutolu ʻo fai feinga. ʻA ia ko ha tokotaha ʻoku hangē ʻoku tau fangatua mo ha faʻahinga meʻa. Fai pē meʻa tatau he taimi kātoa, ko ia ai pē mei Sānuali ki Tēsema, ʻosi mai taʻu, hoko mai mo e taʻu. Ka ʻoku ʻikai pē ke ha ola ia. ʻOku faʻa fakalea ʻe he niʻihi ko e toho palau he ngoueʻanga ʻo e angahala. Ko e toho palau ko ia he moʻui ʻa e angahala. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ha ola lelei ia ʻe maʻu mei ai. ʻAlu mei he kovi ki he kovi, ki he kovi ʻaupito. Ka ʻoku mole ʻa e ivi, mole mo e paʻanga. ʻOsiʻosingamālie ʻa e moʻui, ʻaunga kotoa ia he faʻahinga ʻēlia mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko ia. ʻOku ʻikai pē ke ha ola ia. Pea pehē leva ʻe Sīsū, ko moutolu ʻoku fai feinga he moʻui ni. Fai feinga he moʻui ni ke ikuna, ke lava meʻa, ke makape hake ki ha toe lēvolo ange ʻe taha ʻo e ngāue ʻo e moʻui, ka ʻoku mou stuck, pe fai feinga ke pē ke malava ia. Pehē leva ʻe Sīsū, mou haʻu kiate au. Ko e foʻi lea hono hoko, ko e foʻi lea ko e mafasia. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea ko e foʻi lea faka-Kalisi, ʻoku ʻuhinga ki ha tokotaha ʻoku pikoua hono tuʻa, hono fata ha fuʻu kavenga mamafa. Tokua ko e angahala, ko e faʻahinga kavenga mamafa. ʻOku te faingataʻaʻia pea kulukia ai ʻa loto, kulukia ai pea mo e fakakaukau. Hoko ai ngaahi fokoutua fakasino. Lavea ai ʻa e anga ʻo e ʻatamai, koeʻuhi pē ko e mafasia ʻi he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni. Ko e angahala ʻoku fakatātā ʻe Sīsū ia heni, ʻoku hangē nai ko ha tokotaha ʻoku fai feinga ha meʻa he moʻui ko eni. Fai feinga ke ikuna, fai feinga ke lava e meʻa ko ē, fai feinga, ka ʻoku ʻikai pē ke lava ha meʻa ke ʻi ai ha ikuna. Ko ha tokotaha ʻoku mafasia he ʻaho pea mo e pō. ʻA e fai feinga he fononga holo he moʻui. Mahalo pē ʻoku ke malimali, pe ko e hā pē ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, ka ʻi loto ʻiate koe ʻoku ʻi ai e mafasia, ʻi ho ʻatamai ʻoku ʻi ai e mafasia. ʻOku ne hanga ʻo kulukia hoʻo fakakaukau mo hoʻo moʻui. Faingataʻaʻia he ʻaho pea mo e pō. Palopalemaʻia ʻa e moʻui koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻa e fou. Pea pehē leva ʻe Sīsū ʻia Mātiu 11:28, haʻu kiate au. He ko Sīsū ʻoku ʻi ai e tali ki he meʻa ʻoku ke feangai pea mo ia. Mahalo pē ʻoku ke fai feinga he moʻui ko eni. Hangē nai ha meʻa ʻoku ke fai feinga ʻoku stuck ai e meʻa ko ia ʻi ha faʻahinga ʻātakai. Fai feinga he moʻui fakafoʻituitui, mahalo pē ko e fāmili. Pe ko e toe hā pē ha faʻahinga meʻa. ʻOku ke fai feinga he moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fekuki, meʻa ʻoku ke feangai pea mo ia. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia, ke ikuna, ke vā ha faʻahinga lalaka ki muʻa e moʻui. Mafasia koeʻuhi ko e ngaahi palopalema e moʻui ko eni. Talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku fai feinga pea mo mafasia. Pehē leva ʻe Sīsū, pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie pe ko e mālōlō, ko e rest. Ko e haʻu kia Sīsū, ʻoatu leva ʻe Sīsū e fiemālie ko ia ki homou laumālie. Fakahoko atu leva ʻi he veesi ko ia hono 29 ʻoku pehē ʻe Sīsū, toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ʻa e fiemālie ki homou laumālie. 30. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. ʻOku ʻuhinga ki he moʻoni ko eni. Ko e taimi ko ē naʻa nau palau ai ko ē ʻenau ngoue, ʻa ia ko ʻenau ʻulungaanga fakafonua ko ē ʻa e kau Siu. Ko ʻenau toho palau ko ē ʻa e ʻaho ko ē naʻa nau ngāueʻaki ʻa e ongo pulu ʻe ua. Pea fai ko ē ʻenau toho palau ko ia, nau fai ʻenau ngoue mo e ʻātakai ko ia. Pehē leva ʻe Sīsū, ʻai ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. Veesi 30, he ʻoku faingofua pē, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga pe ko e ʻioke, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki he ʻioke. Ko e ongo pulu foki ʻoku ua. ʻOku fai ko ē ʻenau ʻioke ko ia, ʻenau toho palau. Tui leva ongo ʻioke, pea fai leva ʻenau ngāue ko ia ki hono palau ko ē ha konga kelekele pea nau toe ʻenau ngoue. Ko e taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ke fetongi ha pulu ʻe taha. Ko e ʻuhinga foki, ko e ʻuhinga kapau kuo motuʻa e pulu pea kuo tuai ʻene ngāue. ʻOku ʻikai ke fetongi lōua ʻa e ongo pulu kae hū atu ha ongo pulu foʻou. ʻOku tuku ai ʻa e pulu taukei ʻe taha ʻi loto kae toʻo mai pē pulu ʻe taha ki tuʻa. Kae fakahū atu leva ʻa e kiʻi pulu foʻou. Ko e pulu taukei ʻoku nofo ko ē ʻi loto, ko ia te ne hanga ʻo tuleini e kiʻi pulu ko ē ʻe taha, ʻi hono ʻioke fakataha naua, ko e ʻuhinga ko ʻenau toho palau ko ē ʻa e kau Siu. Ko e ʻaho ko ē ke fai ai ʻenau ngoue. Toʻo leva e pulu ʻe taha ki tuʻa, mahalo ia tāmateʻi pe ko e feilaulau, pe ko e hā ʻenau meʻa ki ai. Kae fetongi mai e kiʻi pulu foʻou. Ko e pulu taukei, ko e pulu ia ʻoku ne hanga ʻo akoʻi e kiʻi pulu ko ia ʻe taha. Pea ko ʻene ʻuhinga ke nau fai ko ē ʻa e palau pea mo e ngoue. Talamai ʻe Sīsū he veesi ko eni, mou ʻai ʻeku ʻioke ʻiate au, pea mou ako ʻiate au. ʻA ia ko Sīsū ko e pulu taukei, ko e pulu ia ʻoku nofo ko ē ʻi loto ko ē ʻi he foʻi ʻioke. Ka ke hū atu koe pea mo au ki loto ki ai. Ko e kiʻi pulu ko ē ʻoku tuleini, ʻoku ʻikai ke ne fai ha meʻa. ʻOku lele pē tafaʻaki mo ako pē. ʻOku fua he kanongatāmaki ia he pulu ko ia ʻoku taukei. Ke kiʻi fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi moʻoni ko eni. Ko e moʻui ko ia ʻa e tangata ʻi he moʻui ko ē ʻi he angahala. Fai feinga he moʻui ʻi he angahala. Pea mo mafasia ʻi he angahala. Naʻa tau ʻioke kitautolu ia pea mo e tēvolo. Naʻa tau ʻioke pea mo Sētane. Pea ko hono ʻuhinga eni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻioke fakataha ai pea mo e tēvolo, ʻoku tau fua ʻe tautolu e kanongatāmaki, ka ʻoku kata e tēvolo ia. Tau faʻa ō ʻo tō ki he faingataʻa. Tau faʻa ō ʻo hoko ai e ngaahi palopalema ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ʻātakai mo e meʻa ʻoku tau fou ai. Kata e tēvolo, he ko kitautolu ia ʻoku naʻa tau fua ʻa e kanongatāmaki. Tau ō ki he night club, pea tau ō fuhu ai ʻo kē ai, pe ko e hā e ngaahi meʻa. Haʻu pē ʻo te fetotoʻi pē, ʻo te lavelavea, ʻo te kaila atu pē haʻu, haʻu, ʻo te puke, mo e hā e faʻahinga loto lahi ʻoku tau fai. Ko hono moʻoni naʻa tau ʻioke kitautolu pea mo e tēvolo. Kalo e tēvolo ki he tafaʻaki, ka te fua kita ia ʻa e kanongatāmaki. Talamai leva ʻe Sīsū, mou ō mai ʻo ʻai ʻeku ʻioke. Mou ō mai ʻo ʻai ʻeku ʻioke. He ko Sīsū ko e pulu taukei, tapu pea mo ia. Haʻu koe ʻo hū mai ai. Pea ko Sīsū ia kuo ʻosi maheni he meʻa kotoa pē. Naʻe ʻi Ketisemane he fakamaauʻanga, hake he moʻunga hifo e teleʻa. Ko e pulu taukei ia. Pea ko e haʻu koe ʻo ʻioke fakataha pea mo Sīsū, ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻa e fiemālie. He ʻoku ke ako pē koe mei ai, ka ʻoku ne fua ʻe ia ʻa e mamafa, ʻaʻau e maʻamaʻa. ʻOku ne fua ʻe ia e meʻa ʻoku faingataʻa, faingofua ko koe ia. Ka ke manatuʻi ko e kimuʻa naʻa ke ʻioke koe mo e tēvolo. Pea naʻe fiefia e tēvolo, toʻo ʻe he tēvolo ia ʻa e fiemālie. Ka ke fua ʻe koe e kanongatāmaki. Iku e niʻihi ki falemahaki, iku e niʻihi ʻo ngaahi pōpula, taʻeʻaonga ngaahi fāmili, maumau e ngaahi ʻātakai kehekehe. Ko hono ʻuhinga naʻa tau ʻioke kitautolu ia pea mo e tēvolo. Ka talamai ʻe Sīsū he veesi ni, hei, mou ō mai kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga pea mo mafasia. Pea te u ʻoatu e fiemālie kiate kimoutolu. Mou ʻai ʻeku ʻioke, ko e pulu taukei ia. Ka ke hū atu koe pea mo au ko e pulu ʻoku akoʻi. ʻO tau ʻioke fakataha leva pea mo Sīsū. Pea tau fai leva ʻetau toho palau he moʻui ko eni mei taimi ke aʻu ai ki ʻitāniti. Tau ako ʻia Sīsū he ʻoku angavaivai mo angamalū. Pea tau toho palalau pē te ne ʻomai leva kiate kitautolu ʻa e fiemālie ki hotau laumālie. He ko e taimi ʻoku tau ʻioke fakataha ai pea mo Sīsū, ʻoku ne toʻo ia ʻa e mamafa pea mo e faingataʻa, kae ʻai pē meʻa ʻoku faingofua pea mo maʻamaʻa. Ka ko e taimi ʻoku tau ʻioke ai pea mo fakataha pea mo e tēvolo, ʻoku kave e tēvolo ki tafaʻaki ka tau fua ʻe tautolu e kanongatāmaki. Pea tuʻu leva Sīsū ʻo ne fakaafe atu ki he tonga mo e tokelau, hahake mo hihifo. ʻA koe ʻoku ke fai feinga, toho palau he ko e angahala, fiu feinga ka ʻoku ʻikai pē ke malava ke ikuna ha meʻa, pea ke mafasia koeʻuhi ko e kuluki ʻa e ngaahi meʻa ʻātakai pea mo e moʻui ko eni. Talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu ʻa e fiemālie ki homou laumālie. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, haʻu kia Sīsū, he ko ia e tali ki hoʻo moʻui. Ko e pulu taukei ia. Pea ke haʻu leva ʻo ʻioke fakataha pea mo ia. Pea ne taki koe ki he kolōlia, taki koe mei he nāunau. Pea ke ako pea mei he pulu ko ia ko Sīsū Kalaisi ia. He ʻoku anga malū, pea ʻoku anga vaivai. Pea taki koe mei he taimi ke ke aʻu ai ki ʻitāniti. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Tāpuekina ʻEiki e tokotaha kotoa pē he pongipongi ko eni. Tukuange muʻa ke mau tukuange ʻa e ngaahi ʻioke fakataha pea mo e tēvolo, ka mau haʻu muʻa ʻo ʻioke fakataha pea mo koe. Mau hanga muʻa ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻamautolu ʻa e faingofua pea maʻamaʻa, kae ʻaʻau ʻa hono faingataʻa. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻOmai muʻa e fiemālie mo e nonga ko ia ke mau ʻinasi ai. Mau fononga he ʻaho ko eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui.